Assalamu alaikum. Añí onorár bái Jannatullah. Aziya añí hotá hoiyúm de uggúa maiyafua ar uggúa morotfuar babote. Eddinná uggúa maiyafua uggúa bisarwalar hañsé aiyére bisar dedde, añáre uggúa morotfuaye hóraf ham goijjé. Hoóde añáre uggúa morotfuaye ref goijjé, nijjaton goijjé. Hétunor mazé bisarwalaye hoódde, tuttú sabut ki asé? Maiyafuaye hoódde, añáttu honó sabut nái. Héndilla óile bisarwalaye hoódde, añí keéngorí tor bisar solucon keéngorí bair gorí dim tuttú sabut sára? Honó ekkán bisaror mazé to oboicco sabut lage. Hétunor mazé bisarwalaye hoódde, accá thík asé, tui zagói, añí de asé morotfuawá dhakiyaré fusár loi. Hénkoi ar din de asé morotfuawáre dhaikké. Morotfuawáre dhakiyaré hoódde, tui bore malafuawáre eén eén goijjós, hénkoiyaré morotfuawá hoódde, no, añí nógorí. Hétunor mazé bisarwalaye hítare hoódde, tui nógoródde tuttú sabut ki asé? Óite hoódde, añáttu honó sabut nái. Héndilla tui zagói hénkoi arek din morotfuareyó dhaikké, maiyafuawareyó dhaikké, dinizone ódot goijjé. Ódot goríyaré hoódde, tuttú ete ref goijjé, toré hóraf goijjé, tuttú sabut nái, ar itattú toré ref nógoré dé, hérimma honó sabut nái. Héndilla óile añáre ek din dui din báfibolla cómo do. Ek din dui din báfi saiyaré abar dhaikké, morotfuareyó dhaikké, maiyafuawareyó dhaikké. Dhakiyaré maiyafuawar átor mazé ekkán fucá diyé. Maiyafuawáre hoódde, e fucágan zudi tui ek mac tor átot rakí faijjó de tákile tui bisar faibi. Hénko baade dinizonor de asé duñrai diyé. Tubaye de asé fucá yían de asé endilla zagat raikké, zano morotfua uite tuai no fafán. Morotfua uite bicí cesta goijjé, uba gúm giyé de héçe de asé ratiya sur goitté giyé fucá hénnan, kintu sur gorí aní no fare. Ek mac fore dunuzon abar bisarwalar hañsé aiccé. Bisarwalaye hétunor mazé hoódde, toré ekkán fucá diyé de, fucágan asé né? Maiyafuawe hoódde, asé. Hénkoiyaré bisarwalar átor mazé fucágan diyé. Hétunor mazé bisarwalaye hoódde, e fucágan ete honó toré de yían sur goitté accíl né? Malafuawe hoódde, ete ratiya héndilla sair fañs bar héndilla fottí raitor mazé asé yían sur goitté accíl. Fottí ratiya sur goitté accíl, kintu añí yían gán bicí zotton gorí raikkí de. Hétunor mazé bisarwalaye maiyafuawáre hoódde, tui zeén niki ekkán fucá yíanoré zerimma zotton gorí raikkós, aijja zudi tor córiloré zudi héngorí zotton gorí rakíti, toré hóraf ham gorí no faittó. Te añí yían hoitó saidé fottí eggúa maiyafuaindóre, nizor córiloré nize sef gorí rakó. Oinno ezzone zudi tuáñre hóraf goijjé de ói tákile yían hítar duc no, yían oner duc. Te bisarwalaye hénkoiyaré zettót juab diyé, maiyafuawe hoódde, tuñí bana añáre e fucágan loiyaré mesal diyaré añár ettór ekkán ijjot giya goittó sódde niki hénkoiyaré. Ar bisarwalaye hoódde, kúci gorí dinizon prem goríyaré guná goijjó, ehón bisarwala, añí bisar gorí buli añáráre tuli dódde niki? Hénkoiyaré asé maiyafuawáre hoódde, dór ennán tor ijjot nosto goijjé de yíanor de asé dam buliyaré átor mazé fucágan diyé. Maiyafuawe hoódde, añár ettór ijjotolla tui añáre ekkán fucá dódde niki? Hénkoiyaré bisarwalaye hoódde, hé, yían zudi de, yían zetún niki tor átot táke, tui zudi yían dekós héngoile tor ijjotottú monot foribó. Hénkoiyaré asé dinizonore duñrai diyé. Te añí yían hoitó saidé añár bóinaindóre, nizor ijjotoré nize sef gorí rakó, oinno zone zudi tuáñre zudi beijjoti goittó aiyér héngoile nizor ijjotoré zudi nize raikkó héngoile honóttor mazé beijjoti gorí no faribó. Assalamu alaikum.